Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa biltin linformasion an kreol morisien. Nou pran konesans bann tit. To linflasion retenir pou kalkil prosenn konpansasion salaryal finn fixe a 7,1%. Sa desizion la sorti depi reynion teknik tripartit ki finn ena azordi dan Port Louis. Lanons kwantoum lakonpansasion salaryal 2024 finn prevwar pou sa zedi la. Dan Sint-Krwa, lokazion inogirasion setiem Muga, Premie Minis dir ki konplex miltispor dan Kot Dor finn permet a nou bann atlet o nivo amelior zot performans. Pravind Kumar Jugnauth dir ki li fier ki li finn investi dan lavenir de nou bann sportif atraver realizasion sa proze la. Finn ena enn atelie validasion pou lamiz an ev sistem dakse ek partaz bann trete internasional bann resours fitozenetik. Moris miz lor devlopman de bann souch, bann plant ek legim ki ena plis ki 50 an. Ek deor dan Lenn, BJP finn ranport trwa de bann kat eleksion deta, selon bann dernie rezilta. Mersi pou fidelite. To linflasion retenir pou kalkil laprosenn konpansasion salaryal finn fixe a 7,1%. Sa desizion sorti depi reynion teknik tripartit ki finn ena azordi dan Port Louis. Minis Travay Soodesh Callichurn finn dir ki sa konpansasion la, li konsern egalman bann benefisier reveni minimum garanti, ki finn ogmante resaman a 17 000 roupi par gouvernman. Deplis, lanons tan atandi lor kwantoum konpansasion salaryal 2024 finn prevwar pou sa zedi pandan komite tripartit. Au siège ministère Travail à Port-Louis ce lundi, ti ena reynion teknik tripartit lor konpansasion salaryal 2024. Tou bann prinsipal sindika pei ti reprezante, tou kom le porte-parol de bann anplwayer Business Mauritius. Prezide par minis Travay Soodesh Callichurn, larankontr finn dire pandan pre de 2 zer avek laprezans de bann teknisien de la fonction publique charze pou prezant bann dernie indikater pou kalkil konpansasion. Bann diskision ti port, entre autres, lor le taux d'inflation, pouvoir d'achat ek laprodiktivite. To de linflasion ki nou pe prevwar disi lafin de lane, li 7,1%. Sa li baze lor CPI final de zanvie a out e enn estimasion de oktob a desam. Minis Callichurn finn soulign egalman linportans konpansasion salaryal 2024 dan le kad reveni minimum garanti, resaman ogmante a 17 000 roupi par gouvernman. Vandredi dernie, nou finn determinn le to du salaire minimal ki li pou a 15 000 roupi, ek le CSG allowance ki pou 2 000 roupi, setadir reveni garanti, li pou 17 000 roupi. Lexersis dozordi, setadir sa konpansasion salaryal, li pou enn lexersis separe, li pou over and above de seki nou finn done vandredi. Apre lareynion teknik, laprosenn etap, se le komite tripartit prezide par minis Finans, Renganaden Padayachy. Li pou ena lie se zedi 7 desam, an prezans tou bann parti konserne, ek pandan lareynion, le kwantoum de la konpansasion salaryal 2024 pou anonse, selon Soodesh Callichurn. E apre sa reynion teknik tripartit la, nou finn rekeyir bann reaksion de bann sindikalis ek ladireksion Business Mauritius. Zot propozision dan kad de laprosenn konpansasion salaryal repoz lor laproteksion pouvwar dasa, enn saler rezonab, lazistis sosial ou ankor sirvi de bann antrepriz. Anou ekout zot. Durant la réunion aujourd'hui, nou fer lademann a se ki le revised national minimum wage, li inkliziv de konpansasion salaryal pou bann sekter kot li pou ena enn inpak. Nou atann a se ki dan enn kontex aktiel la, avek bann defi ki bann antrepriz pe fer fas, e nou bizin enn apros pridan, rezonab. Business Mauritius pou le dialog sosial e nou dakor avek le prinsip d'enn konpansasion salaryal rezonab. CTSP inn propoz ki ena enn marz ant 1500 a 2000 roupi, 1500 pou bann oba de lesel, pou permet enn ratrapaz. E mo espere ki le minis du Travail, li pran bonn not de tou seki nou finn dir, e biensir, e pou ki nou kapav prepar nou memorandum e nou soumet o minis de Finans. Ena plizier konfederasion ki'nn zwenn ansam, ki pou soumet enn memwar komin apre ki nou gagn bann linformasion. Nou demann apepre enn sinkantenn item linformasion. Anplis, akonpagne avek le peyman konpansasion, ena enn seri bann mezir bien, bien for ki bizin amene pou protez bann konsomater. Deza, kouma tou konpansasion pou peye la, dimoun pou fini mont zot pri. Donk, ena enn exazerasion. Donk, la pe fer, kouma dir, o profi de bann komersan. Bizin pran an konsiderasion bann lezot fakter osi, tel kom depresiasion nou roupi, ki vedir nou saler osi inn depresie, landetman de laklas travayer e de lapopilasion, nou bizin get somaz dan lafami. Nou sif de CPI pou nou, li boukou plis, donk nou pe atann dan next meeting ki linflasion, enn dan lot, nou pou gagn apepre 10 poursan. 6,5 kilomet larout ki relie La Vigie a Rond-Point La Marie finn inogire zordi apremidi par Premie Minis. Sa nouvo larout la pou operasionel apartir demin. Pravind Kumar Jugnauth afirme ki sa bann proze routie la, li viz a amelior kotidien de bann Morisien ek lans enn apel a plis pridans lor nou bann larout. Bann detay toutaler dan bann lezot edision. Premie Minis, konplex miltispor de Côte d'Or finn permet a nou bann atlet o nivo a amelior zot performans. Premie Minis dir ki li fier ki li finn investi dan lavenir de nou bann sportif atraver realizasion de sa proze. Pravind Kumar Jugnauth ti pe intervenir zordi apremidi pandan inogirasion setiem Muga pei dan Sainte-Croix, enn proze ki finn antreprann par Mauritius Telecom Foundation. Premie Minis finn lans enn apel a boukou bann zenn ki ti prezan a sa levennman la pou ki zot itiliz bien sa infrastriktir la e napa tourn ver bann fleo sosiete. Nou ekout Premie Minis. Mo oule ki nou bann sitwayin, zot ena enn bonn sante. Kan zot pou ena enn bonn sante, zot pou trouve ki pa zis pou zot, pa zis pou zot fami, me zot trouve pou zot pei, zot pou pli efisian, zot pou kapav kontribie ankor plis. E pei osi pou fer lekonomi, parski mwins dimoun al dan lopital, al dan bann mediklinik, al dan bann area health centres, be li ankor pli bon, donk, pou nou lekonomi. Alor, mo lapel a zot, se ki pou bann seki deza pe fer enn aktivite fizik, pe fer enn spor, bravo, mo ankouraz zot, kontigne. Me pou bann seki pa pe fer, mo pa pe montre ledwa la, hein. Mo ve dir pou bann seki pa pe fer, anou pran enn rezolision. Anou dir, anou koumanse par fer enn lamars. Apre zot pou trouve, si zot fer e zot gagn mem lexperyans ki mwa, be mo sir zot pou depas mwa lor lapis de Côte d'Or. Finn ena enn atelie validasion pou lamiz an ev sistem dakse ek partaz trete internasional de bann resours fitozenetik ki finn fer dan Bonham Hall dan Redwi, Moris. Li miz lor devlopman de bann sours, bann plant ek bann legim ki ena plis ki 50 an, zot pli rezistan a sanzman klimatik. Minister Lagro-Indistri pe travay an kolaborasion avek FAREI, FAO ou ankor GenBank Platform pou sovgard ek laresers. Bann detay. Minister Agro-Indistri dispoz bann sours ki pli vie ki 50 an, zot konserve kouma dan sa antrepo semans a Barkly. An 1995, kolekt konservasion bann resours fitozenetik vezetal pou lalimantasion ek agrikiltir finn koumanse. Zot ADN itilize pou kreasion bann variete rezistan. Oubien toleran a lasesres. Nou pran lexanp de patat, nou ena bann variete ansienn, don laser oranz oubien laser mov. Se bann sours ki egzistan dan le variete ansienn ki nou kapav ramenn li dan bann nouvel variete pou nou amelior li. Dapre Organizasion Nasion Zini pou Lalimantasion ek Agrikiltir, bann variete lokal evolie ek zot de mwin an mwin rezistan an rezon bann nouvo kondision klimatik. Bann otorite morisienn miz lor proze trete internasional bann resours fitozenetik avek aksan lor bann variete pli rezistan. Li pou adapte ek bann insek, avek maladi. Donk, nou pa pou servi tro boukou pestisid, ni bann fertilizan pou okip sa bann plant la. E pou trouve ki bann plant la fini pouse bien, bien vit, kan nou pou plante ochan. Donk la, se loportinite mem, mintnan, ki nou bizin koumans servi sa bann aksesion la. Mem bann piblik osi kapav servi li, plante kot zot. Pou minis Agro-Indistri, sa inisiativ la pou amelior sekirite alimanter lokal. Nou kapav propaze ek ankouraz bann planter ki zot kapav servi sa bann nouvo variete la pou ogmant prodiksion. Answit ki nou pe koz food security. Dan sa mezir la, linstitision Agricultural Services, mo minister, nou pe fer diferan workshop pou sey gete kouma nou kapav trouv bann mezir e osi travay avek bann linstitision internasional kot kapav ed nou pou inplimant bann proze. Demin, kan nou pe koumans fer plantasion ou kiltivasion, bann planter pou gagn meyer prodiktivite. Aktielman, anviron 600 semans stoke a labank konservasion, zot pou itilize pou prodiksion bann nouvo espes legim. Nou get enn paz piblisite. Ho, ho, ho ! Les Zoli Deals d'Intermart sont de retour. Échangez vos points privilèges One World et profitez de fabuleux Zoli Deals comme la table et ses quatre chaises pliables, l'air fryer Black & Decker, l'imprimante Canon, le party speaker box Quest, le cooler box et parmi tant d'autres. Alors, ce n'est pas zoli tout ça ? Nou zournal kontigne, nou pe koz lasante aster la. Komite pilotaz rezo SEGA One Health depi Komision Losean Indien finn fer bilan de bann intervansion an 2023 e anvi etablir so nouvo plan aksion rezional pou 2024. Bann Eta manm finn reyinir pou enn latelie travay 2 zour dan Moris e depi 2007 a sa zour la, Moris finn benefisie 19 poursan bidze sa platform la. Rezo SEGA One Health, se enn platform COI pou lasante piblik, lasante animal ek lasante anvironnmantal. Li reyini anviron 300 profesionel de bann diferan departman minister, de bann Eta manm COI, bann institision formasion ek resers dan larezion. Pou 2023, bann ekipman d'enn valer anviron 2 milion ero finn fini ouswa an kour de livrezon dan larezion. Ena enn santenn epidemiolozis ek osi 500 profesionel lasante ki finn forme lor bann risk vektoriel, epi ena enn Master an Field Epidemiology Training Program ki an kour dakreditasion. Lobzektif sa atelie de travay la, se fer enn bilan teknik lor mizannev de bann realizasion pou lane ki finn fek pase ek osi planifie sekirite saniter rezional pou 2024. Une réunion de fin d'année, puisque c'est une réunion du comité de pilotage qui est l'instance, je dirais, stratégique de ce programme, avec les représentants des États membres, les représentants des ministères et bien sûr les bailleurs, principalement l'AFD en ce qui nous concerne. Et c'est le moment justement où on pense à la stratégie de demain. Il y a des décisions qui vont être prises et c'est donc un moment extrêmement important dans la vie du programme. Sa platform la finn kontribie dan modernizasion lasante piblik dan Moris. Depi 2007 ziska zordi, pei finn benefisie plis ki 221 milion roupi, swa 19 poursan bidze sa rezo la, notaman pou aste bann ekipman medikal ek bann konsomab, ek osi pou enn lasistans teknik ek formasion. E la pou 2023, Moris pe benefisie biento d'enn laboratwar P3 ek PCR ki reprezant preske 500 000 ero. Dan nou pano de proze, seki nou ena pe vini, laboratwar. COI ed nou boukou pou nou kapav al fer sa a lexteryer. Zot pe donn nou ankor bann akse pou nou kapav gagn bann ekipman, pou nou kapav vreman fer tou nou bann tes a Lil Moris mem. Ena ankor bann proze kouma nou pe steriliz bann moustik pou atak bann lezot moustik pou li pa gagn malaria ek lezot bann maladi ki pou relie avek bann moustik, kouma dengue. Depi 2009, Lazans Fransez de Devlopman pe soutenir finansierman rezo SEGA One Health avek enn kontribision total plis ki 33 miliar ero. E la pou 2024, ena enn lanvlop finansier anviron 15 miliar ero. Sa rankont de zour la pe termine demin. permet a bann zom angaz zot a soutenir legalite ant bann misie ek bann madam. Se lobzektif prinsipal de He for She Clubs ki finn lanse zordi gramatin dan Port-Louis par minis Legalite de Zanr e Bien-et Lafami, Kalpana Koonjoo-Shah. Sa proze an kolaborasion avek Sugar Industry Labour Welfare Fund, li finn met an ev lor enn baz pilot dan bann nef distrik pei. Reportaz. Bann He for She Club inn kree dan 25 sant kominoter Moris, lanse par minis Egalite Zanr ek Bien-et Lafami, Kalpana Koonjoo-Shah afirme ki bann misie zot bann partener inkontournab pou konbat inegalite ant misie ek madam. Nou bizin aret pans kan, par exanp, kan nou ena bann ka de violans domestik, souvan nou trouv bann dimoun dir, "E, be madam la kifer pa pe kit li, pa pe ale." Nou bizin sanz kestion la. Kestion la bizin vinn, be kifer misie la pa pe aret sa? Dan sa direksion la ki He for She Club pou ale, pou bann ofisie pou akonpagn le leaders de sak klib. E enn fwa ki zot gagn le training, lerla zot pou ale, zot pou disseminate sa atraver lil, atraver zot bann klib, kot nou pou gagn bann misie ki pou vinn bann partner kle pou amenn parite ant misie ek madam dan nou pei. Kreater d'enn logo pou sa proze la, Noah Théodore, ki limem alatet He for She Club Trèfles, inn anvi transkrir atraver so logo so vizion relasion ant misie ek madam. Nou dan enn sosiete patriarkal. Donk, nou bizin led bann zom sirtou pou kapav mont bann fam, parski bann fam, zot kapav remont zot par zot mem, me li pou pli fasil pou zot monte si ena bann zom ki ed zot deryer. Klib la, li pou 2 an. Donk, nou pou la, nou pou travay ansam. O nivo klib, nou deza fer li, o nivo sant, nou promouvwar bann madam antreprener atraver bann kour ki nou ofer. Atraver sa klib la, mo panse, nou pou target bann misie e bann madam, donk li pou fer enn pli gro lefe. Bann responsab He for She Club, pandan sa seremoni la, pran langazman ofisiel pou travay pou bann madam avek bann madam. Nou koz asterla bann travo renovasion dan Mize Interkontinantal Lesklavaz dan Port-Louis, ki pe kontigne, dan lasal ki pou abrit gise a lantre sa batiman, ki finn konstrir gras a finansman Lamerik. Bann artizan finn redesine ek partikilarite sa bann travo la, se twatir ki finn konsevwar avek bann prodwi organik ek largamas, sa melanz natirel ki nou ti retrouve alepok ladministrasion fransez lor bann santie konstriksion. Nou al dekouver tousala. Restitie enn edifis ki vie plis ki 300 an dan so larsitektir lorizinn, konpoze avek bann pier ek bann blok an koray, se enn defi pasionan pou sa bann artizan ki lor santie la. Zot pe met lame alapat. Largamas, se enn materio de konstriksion konpoze avek laso, disab, ji de nwa de miskad ek melas. Nou ti pe servi sa fason la lontan ek aster li'nn disparet lor bann santie de konstriksion. Pou restor sa mize la, sa bann artizan la finn sorti depi Pondiseri, Lenn, ek inn amenn sa melanz la avek zot. Li pa parey kouma bann metod ki nou servi, on va dir, zordi, parski li kontenir bann ingredian ki bann ti pe servi oparavan, kouma laso, disab, ek bann frwi, bann zepis, e osi later kwit. E enn fwa melanze, nou remarke ki li vinn bien solid, e li kapav vinn pli solid ki beton tou. Efektivman, li boukou pli solid, nou servi koray, me lapier osi, lapier ble, ki boukou pli solid ki enn blok, ki boukou pli solid ki le siman, parski se enn materio ki vreman lour, me sur le long terme, li pli raporte. Exanp, sa metod argamas ki zot inn fer la, li waterproof, e inn prouve ki apre 300 an ki sa batiman la inn res koumsa, mem ena siklonn, ena tou, pa'nn ariv nanye. Fabrike ainsi a la méthode à l'ancienne, sa plafon la pou ena enn efe rafresisan, puiske largamas li servi a lizolasion termik de la twatir. Li pou difisil pou nou kapav restor le batiman kom sete a lepok, tout an antie, me nou swazir enn lasal pou nou kapav demontre enn metod de konservasion, de konstriksion ki servi par lezesklav a set period la. Sa montre a set period la, zot ti bien inovatif, parski se batiman, se enn batiman eco-friendly, li pa bizin air conditioning, li redwir tanperatir. Renovasion de sa pies la finn kout anviron 1,7 milion de roupi e ki'nn finanse par le Fonds des ambassadeurs des États-Unis pour la préservation culturelle. Sa proze la finn permet pou inisie kelke zenn a bann teknik de konstriksion tradisionel. Mo panse ki Moris kont anviron 200 batiman istorik ki bizin renove ek restore, e gras a sa proze la, ena mintnan enn sertin nonb de bann dimoun ki posed sa konpetans la ek zot pou kapav servi sa teknik la atraver lil. Sa mize la inn konsevwar apartir listwar nou bann anset esklav. Ek si bann miray ti kav koze, sak pier ek sak kous dargamas ti pou kapav temwagn zot dir labour. Nouvel deor aster la, dan Lind, BJP finn ranport trwa de bann kat eleksion deta, selon bann rezilta ki finn pibliye yer, pandan enn vot krisial ki opoz prinsipal parti dopozision a seki pou Premie Minis Narendra Modi avan bann eleksion nasional previ lane prosenn. Nouvel letan aster la dan Moris. Enn divan leze pe soufle lor nou rezion. Prosenn bann previzion, lesiel pou eklersir gradielman aswar, pou ena botan aswar ek demin. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 20 degre lor plato ek ant 22 ek 24 degre lor lakot. Pou ena bann devlopman niaz dan lapremidi lor lamwatie nor lil ek enn parti plato santral. Pou ena botan ayer, tanperatir maksimal pou ant 24 ek 26 degre lor terin eleve ek ant 29 ek 32 degre lor litoral. Divan sekter sid anviron 15 kilomet par er pe vinn variab lanwit. Lamer pou for deor bann resif avek bann oul sekter sid lor 2 met 50 ki pe ameliore gradielman pandan lanwit. Sorti an otmer dekonseye pou aswar. Mare pou ot demin 9 er 22 ek 18 er 33, li pou ba minwi 7 ek 14 er 50 ek soley pou leve demin 5 er 21. Madam, misie, sa zournal an kreol morisien fini isi. Mersi pou latansion. Tout lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Orevwar.